Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha Kadam nili tum Karbi Anglong News Channel pen kadam mangche pajar iglo Karbi Sorong Dora top manpai kadam non nili kido bagi ladak 26 song dobar bogri lakhain kora truck parlo ladak nongnam ko chathang plong asrom ahawara long siri dideglo ladak nong tu dolomra Kadang sala berta bangke lapui khalo jasemet pet lokhemon adhormo mate lokhemon aron mate aphan ke kroi risonimso atau fansini liberta nang piglo ladak non jasemet pen sikdang kon bomlo ladak si armu gaching rumah mai ladak risonimso amai ke bije fansila tum sikdang kon bomlo taso chiklo pai la so chiklo non ke bangji theman Arni pensal tum cheng bonpo theman ingkora hini ni phai ingkora hini ingkora thom ingkora plian si ala tum bangsa program ke pachun bonje phansi ala tum sik chedang pon bomlo ase adak lokhemon adharmo tamote lokhemon aphan ke kroi arisonim so atma phan chesik pomelo ana tum phaka pachesik je phansi pini ni tum karbinglo no chene patame beta pachethang polo non ni tum phi tame isi eng thira lo tu kardom he adim lo lada bangkela tu kardom lo bake mondir lo lada lokhemon songhori sorim so chingruma me no nang ke leji ni phai eng korahini themana ni pensela so hai thire pensela tum cheng bon po ase Chisik puchidang pon bom melo halang tum non kene jiga chingrum pje phansi ka to ka be tum karbing long chune ban tame beta nangri bon lo la siladak kamikle mate ladak non ladak cheri sumni so ke jatum ladak do la sela tum te belam the kachi kache than pon chia phansi ni tum bor ipon po ko pelam the pansi la non nang ke leji non ke leji ala bang soi thero bang mate bang non ke leji ni phai inkora hini themana ni pen chenglo mo inkora pli Arinian ke pajutan yan tamang so alam the ko pipen se chipak lang ponjima la pen pada ko pisi than peri ponjima la pen ko so se lang tum lukhemona ke kroyari service tum an ke pachini ponjima non alang tum adung tum pate pone polang tum ko pelam the se chipak lang ponjima le tum arjupon po ang ton kachiri dak ji afan non tum ladak franke apitung tum dak dobar bogri press club ni tum ladak do la se tum peri tum humri la pelo tum ko ti tum arjudam po dan le tum ang ton pen tum lang dona Kadom, pangsi kadok kan sampai kadom pajir lo. Pini nang itum lukhimon songho risong chingro mamai. Pen kedeng pon ningkane sek risong chingro mamai la pen karcho mai. Asai kedeng pon along nang itum humri kebang nang humri kebang media koti nang sampai nang hana prangsi choro pajir lo kadom. Masih pini ngasengkan nilitum lukhimon songho risong chingro mamai. Pen kedeng pon ningkane sek riso yang chingro mamai kisi kedang pinian ke nilitum 80% nilitum ki thik tang kitang tangang selo la pen nilitum la bangso mailong nilitum alu hisar po man ben kachohang pon la pen man peng lohi pen kachohang pon nilitum mena aronisi angbong lukhimon songgo tiripia mai nilitum alu hi bang nilitum chohang po tum malong Lukhimon songho tiripia mailong klembarim ake hai joy sing ti apa sini temal hisar po aman penetum chang po piningan bangke la ningkane se kriso yang chingro mai la pen karcho mai bangke ingdeng krehini ki choklo hen tala non se bangke so hitire pen si chek kon po dan nang tum risodim so tum han an nang tum hin pen non nang hin pen kopila na ke thane pachini ponji nili tum lukhimon songho risong chingro mai pen ke than pachini ponji bang kelalo tarik ingkoira hinia bang ke tum armu aphai ini tum deng ponpo la pen tarik ingkoira ke thoma bang ke ningkane sigri riso yang chingro mai la pen tarik ingkoira pli bang ke karcho mai asai ni tum deng kon pola sila bangso amaya long lukhimon aron along
ki do an risoi jang pen chenglok lukhimon arat ki do anabang ke kadu ko beta ang chitong don pet pen alira lon nang pidon je pan nile tum lukhimon songho sang chira mai hin same chuning ri poneglo amena jungjung aning hang pen po bang bangge ning hang pen nang lang long la bang nile tum pen thang dak ke nang dun long li pun tum ke jong pon la bang ave mena ning kang sam ning hang yang si nang dun ji pote la bangge aning hang pen nang chitong don glo labang so sai nile tum ki deng pon along nile tum lukhimon aron arat pen sili tum bange kerap ke long pon lo adona phai pen sili tum rung pon lo la pen along ritin pen sila bang so asai ki deng pon along ke pachun ji phanile tum isi arpu ke pek pondo nile tum isi doan long riang kang labang ke kichu kijun ason among andor plup an alang litum si labang so sapang pachun pon po la pendel pen chenglok light sound system ka du ka bang ke hini do manong riang kang tum si labang so sai bang ke lang tum chiklem pon lo la pen karcho mayarni sarlang ki un korting jira tum phan dor plup an karcho ponji asikadang ason among anabang ke pli do manong ri sang chinwa mai tum si lang sai bang deng pon lo la pen labang so mai long kichu ki junalong disposal pen chenglok lang kaduk ke ke padora bang ke thom do wanong ri tharasrom ariso yang chino mai pen si chisik pon niklo sining kang der mate sining ami keklo ahir kang tang rak penajok edon ahem tun hem arlo me ari hinganta me chopila lakha inkoi rapho nilip constituency ke parlo ke khora hidi arong along samson kro ahem abirialong sining kang der mate sining ami keklo ahir ingtang rak penajok hemalong kachithor bom ami ari hinganta me chopilaplo isi manghumi me samson kro ahem abirialong ajopor laan sining kang der arki ke thesita me alang nitum hemtun isita arjudun longle lapen adap apor o somaratum birialong longle kisur lapen penang an sa arong anta ke oicho lapen arvo anta prithang theglong si o somar atum nang than pen nilitum ke aphisi phere thuaretlo ananta chothek thepin lo sonsi alang litum nili phirangke abitung atum ka humri damahut ke phowe kachini vek ahem tu na tumpen lamthe nang pachini du dangte klardak pen alam thele archupon luna nilip chokiela pen r1 teron report karbi anglong news channel kru hem lo alang dak hem phu men la ke sem kru pu nge rong abang ke la dak ke kura hidi pu te kedam tang humbar anung we nang li hem mate nang li beri long sining ami ki klu pu la bang so pu thak nang le rata phan than ta kan hok ola bang ke a hok lo thema ni litum da me la humbar jo bang ke a thema em la dak tu mon the lo sa me ke the ke cheng ke ni litum da me hong da bar dun lo sita me la so por hu hem na chilut pe ni mek jang lo ma sini li bang da me tumon the ujibon pu masi emalom sornam chardom pen masi megjang no la so phi sinili tumang ke la so sining kang der bang nili tum charju dunong le der lo kadu weda megjang clip lo smart ana megjang lo masi nili tum ke la pusona khotona buke thang na me chichini dun le der lo ama sing ke ha phi megjang pen ko sona la ha awayar hemada wayar chulap lo masing ke kuson ben kuson ne arnam nang ke rai mate nang kang tholo bon li tum chichini ne de lo mase hada hala armari hema lo armari ai na nang ke klon se ni li tum la hema sor bank arju dun long lo ama si men thor je ma ni li tum phan bank thor noi tv nang kang bo po ma ne la tv wa yar mi ki chu tot ang lo la an ve tum li tum che the kan long hema si bhara na online lo ama ke phone tos anda ve ama sing ke hala bini lo phuna bang ko nasi doma pulo lang li pangta nervous de ma singke hala phuna mi chut de lo basi ni li phan sa mi than lo he samya phichi ridam thulo phuna bang ke chuchi amaring ke la ni tu mangge ka du ka bi thur ma singke la pu hala tv lo ame ha chi pa me dam lo ama si tha chi chini ne de lo mati ama si ne la pu chi sa pha pri ma hong ki bi pe na dar mi tha de mo ko chi wang jui lo lan vet lo so ning we ma hi nai tum la hai la pan he gang tang
aju mahi che theklong ma man tha กาลีอัดดะอัดดับแต่เฮมผู้แบงฮัดดักปัสตอร์ลงดามลังประมาเฮมปีดามจุยโลอามาสิงเกนิลิแบงดาฮัลปูบาร์โลฮับปุดะซับโซเฮมนังกิตัสแบงดูกอกโลเฮอามาสิลปูแบงนิลิตะแบงเวเด so nyam pu hi chini lo nai tum la sininga me sige ro la ke so la ma la มันนี่สินี่งามีสิกิรูปแบงมันนี่ตุมตะกังเดียร์แบงกาจูดุนลงเลยเดียร์ลมาติมันนี่ตุมพันแบงกุศลเลยกุศลเลย pa jun lo อิงปาจูดุนลงมาปาจูดุนลงเลยเฮมวายาร์จุดลับตามีอาจูดุนลงเลยเดียร์ลอามันก็ดับอุสมาแบงละปูแบงลมาสิกุศลยังไม่นานแดกนางตุมสิกิตุกมาไปปูปุโลนี่ตุมนามีแบงลจะแม่หูแหกกุศลโลอามาสิงเกนี่ตุมนามีกับฮิริทุองแล้วสวรรค์นี่ทุกอย่างอ่านจุดเทคเทจุนเทคเทสอนละตุมีปอร์แบงเกla puan ve lo alam bang ke ni litum thang na mi chi ni ne ma bari be the chi phuri lo pu ma si la son ke char plung de la son sin litum ta mi the kam long lo he la bari na li nung la ke do bari lo la sa jo la solom anda me ro lap te da la pu son ma la hu la da anu jo hong ke la an ke phuri de lo ho ge son ba la pu lut thap thap et ne phur et lo ke di la son ang tho har nuk o e he sa me la pu isi example he mane long hong ga timur thap thap he la son a system lo ha pu ana bang ke hem ke long an se ro long ta na hema bang ke la dak ilong ke hala pu ilong ke hem lo asap so hema klong bang ke dila hem hormu wayar pe nil hai hormu tak hen lo ke do lo ke di waya ke ave pin ha da garen ke jonam pens ave delo swiss box anda ave delo ka armari ta hala pinilo aina bang nang klod dak lo ke hala avaya da mi chu delo tv bang ke hala air terapot anda mi chu lab lo la an mo ko ne ghotna jene ma sini mi ru ke sab sun ta ba ro de ti sa me nani tum han thang ta pe ne ne ma nili tuma bang ke thang nang ro re la ana vaya a che nang chingda thip ta he nang ro re nona mat ki usumar anda dunu pasi pasa pusa minili tum chi thek long le la bang ke a hok lo he nili tum sami chichini don de pen hang ja na hem phu bang ke thur bang ke lai nu bang mating thong he that lo he just lan ve lo ino bang mating thong kling klang lo lan ve lo akang der bang ga chi o dar ju du nong le na puan ve lo nili tum ga chichini bang adap si la hai ana chme che thek long pin lo Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tulirang Ronghang Kepangda KCKB Aswatumapan 1951 Longli Arona Putak Chedongdun Thek Tripura KSA Center Brown Satumpen Air Set Pung Setpen Kachisongpo Patumi Pai Pai Ni Pai Kriser Kep or Pai Pora Achiting Apor Malongpen Center Benkimo Apa Malongpen KSA Center Brown Satumpen Kachisong Chejeng Ponsi KSA Longleaf Karbiang Long Alongli KCKB Aswatumapan Longle Pata Kipi Nitum Kroi Kripusi Hang Sarlam Ponsi Center Ahitielong An Kachisongpo Tangte Bangso Kachisong Putak Klardakpen KSA Central Committee AGS Anpata KSA Bukolia District Committee Maipu Ajari Rong Chehona Tumpen Hirang Kiathengno Kaning Jepon Alam Thili Archupon Sin Puluni Pen Bidor Singh Terang Report Karbiang Long News le alam si pini ke pilo bata si piti putula hala da printing mistake pugi polam na ngeda ke totally si lake chopailo printing mistake ala we ni tum da constitution long langlo da 62 long article 2442 la pen la da ke tok bangke da ke non tribal la tum bangke da ke long le ke japan pun elo la da ke pilo ke japan pu jogali nam ta long le jor ta long le la pen ke do bustame amadu bhana pilong le busa da ke tok dolo stame pinya ni la son nang le roke la ke to nung duk me melo atke dam tang ma por bustame inut congress leader long stame la puson alam paklang lo osok teron na khai stame la son alam paklang lo long le philanga puthak pen si pini non tribal tumpen jelang sialang listame la da ke karbiang long ki kim da la tumpen ke wan la pupen ke wan si tum da ke kim la tumhan war pon no polam si ke pulu da ke tum bange clearly bange statement chipineng ke pilo mili chuni riji je karbiang long thomas council long ke chari bang pu bang pi tuman same ladak itu madu panda ke perenang je thaibe athema constitution long si tuman ke itu makhe panda ke
constitution long si tumen nang tok pidang lo momo akhe ta tum ke chari chalon ji pan ke 6 schedule elaso a protection nangi pilo je ituma phan nage momo laso long review chok na pusi pinya ni ta itum phan nage jinso si labang so a constitution nang selam pilo lage 6 schedule mange 6 schedule aja kong te pi ta pinya ni anda 6 schedule aja kong pe utilize activity itum laso na kisung bang phobom lo ta si itum punenge Piniani Karbianglo Thomas Council dumta aprang benjong si 1951 aprang but 12 years so 1939 aprang ut benjong si komama ke do tum phanjong si voter rights ta pichor lo pulotang de Piniani la sona a situation si tumlong klangkle daji hala tumsi voters en long chorpa la tumsi jonglong chorpo ta Piniani ta komama ke wang ta akimi da voters di ta apply lo relo la tumasiang ke party long dunpo claim po la tumna ka chohang la busona war side do kok ditilo vote ke jok pote la tumda ku pine eson ba ke chohang la buson si claim rong ditilo la si tum mga ke claim nenge ke chengsi itum jong si ladak non tribal tumhan ba 1951 aprang to 1939 pen api ke wang tum phan jong si tum voter list ta voter id pen na mening than lab lo pulo ta dak itum ka phere nang je thai se velo la ke itum se right dolo la pen la so a provision da dolo la ke ta Piniani council tum da ke chari tum da claim le dalo la so a provision ben jong si tum voter list voter id tamela tuma than lab lo pulo tang de la ke itum long da ke long le nang ke hang luin ta la tum ke aja kong avelo ko pine scheme nang ke hang luin ta unelo la tum ke kapre ka ahormu akhe da la som si tum mange pilo kisung mange none tek long bom lo la sini tum la bangso statement na bangke akhe tulam rohang sari phuke isi ningduk meme litum kedam tanga por pen ningkan isi warlet la baso pijar fan kachisong pijar aronde pen kido teman eviction nangi pu kone kachisong la bangke panungkuk si kedam tang nini thoma prang litum council a CM Karbiang Thomas Council a CM to tuliram rong hang ke la bangke non tribal Thomas pota ki PG kolam pangda radak pota PG pipe lake council a CM la dak la bangso alam pangdak nei alam kali lake athe dak litum 6 schedule area la dake 6 schedule area litum allo do litum constitution do dake lake pinang neke lake litum allo sing sai po litum a constitution do dake 6 schedule area loke la sidak la bangso non tribal thon pota pinangi polong la bangke litum karbilo char lia song ben bangke mentuni a chedon dun thekhe lapen ke chedon dun de lapen ke bang jilanga ni jong si la bang so alam jong si alang li statement chipipe prabjin pen alang li lamtra chipipe pulote la bangke litum kachi song bangke ing tonte lapen kachi song bangke lan so si ajur pang tak por thu pola bangke litum karbilo char lia song pen ke klar dak alam si ningje lo lapen ke si alam ning chibi si me akai toleram rong hang nangli vote bank a join pen nangli kalilika langlang nangli ladak la non tribal tumhan litum non tribal pen tribal an bo pachar bo sai la bang so bidi bang claim credit si litum claim credit nai bu si litum nangli phan chuning rik lo Upper Silawar, Upper Korkanti, Lochin Langso Ahawar, Rong Kep Arong, Arat, Jingrum Si Perangke Amai, Kangni. Pardun Ron, Ketom, ST Parliament, Karbiang Long, West Karbiang Long, Lapen Timahasau Angkang, Corporate Mate, Adani, Grupa Tumapan, Long Lake Jor, Aberta, Mate Alamki, Arniwang, Jurun E, Plengun E, Ason Thotsi, Pini, Pai Nipai, Kriser Keparning, Langhin Constituency Angkang, Upper Korkanti, Upper Silawar Mate, Binhum Anglong Putot, 1,395 because Alongli, Adani Group Mate, Corporate Atumapan, Hydroelectric Project Amenpen, Longley, Jordatpu, Abirta, Chelongsi, Lochin Langso, Arong Aratpen, Rong Kep, Upper Silawar, Upper Korkanti, Aradatung, Jingrum Si, Perangke Amai, Kangni Abirta, Nilitum, Karbiang Long News Channel, Asai Hemalong, Birta, Nangpali. Tangte, Rong Kep, Upper Silawar, Upper Korkanti, Lochin Langso, Ahawar, Aradatung, Kaningche Alamle, Klardakpen, Archupon Sinang. Dia korte, kadukawe. Labang so portal ke doana phanta akero pilo nilimen ke rukasen kangchu nile kangbra kangchu arong ben si representative lo lasi lapente nile as a student organization KSYC labang so organization on behalf of laso organization amendments opinion dang chitong lo lasi nile ke pu damji ke jong damji gang tungbang gelalo jismet apar salawor binhum lapente apar korkanthi la region ke thom along angbong la apar korkanthi long le di la song angbong along chiri surisia pharo ke thom bra trok sir ke bra pho achiri itum council sor hydro project electric company phan choyor det pusinitum tumi birta chilong dunlo tasile bangso joy pen ke claim la son rat karbia khai inglong so phan ke bersit
kiper lason jakong pipen ke claim ji bukan itu mantuni ta chidon dun dekhe la pen kroi thekhe lasi nilinon labangso media hoi pen kapasini kang tungo bang kelalo itu council kachari itu jusmet itu CM Dr. Tuleram Ronghang labangso a project nang litum claim tang lo bonsta me labangso project bangke la dak ke tuteli ni tumke accept thekhe la me nang tum prabjin men chi withdraw nang ji pusi ni tum kadu ko rat hoi pen tame labang kache song labang ke tumi pen sini tum ke chenglo la si jong si labang so a project yong si withdraw dre pulu tang te karbiang long akang pi ni tum kache song ame de bang ke la ke ko an nong ki thur jine a por si chini po jong si nang tum withdraw dre pulu tang te labang ke ni tum jong dam nang kok po je nang li tum karbi hijan inglong asu hijan aphan ke chelang ret ke chelang rem ke chelang rop akam seng tum ke claim lu bang sini jong dam kang tum athela reason ke thom ni tum ke do ka dake bongo sina bihari bengali lo ke do kali kaduk kawe ni tum rongkwan rongkep khrini ke rata ni tum ke karbi yang se la penting long asong se nile tum na dak ke do prong rata ni tum ke plang o sakuri ke do service ke do pole ni tum ke do kali adlo ala arong tina tum ta ni tum je theklong rep kai forum inglong arlong thak ke do prong rata se ni tum yung sila bang so dim men ke dam nangi potin kona lo ni tum non ke dam lang ke de jong si nang lila bang so project yung si gibi jikang tung ka preka development project yung sinang gibi kang tung pulang te ile tung kar biang long long VGR long leta do utor kar bila long kheruni long la bang so long le sinang tum hada eviction si paprang nang jige kopi polo lang long asu kar bi tum ke do theklor long lele nang tum eviction ba ka preka project nang gedeng je phan mang e mon e ditilo non tamini tum ke do prong arat phan nang ka chingki nang ka chingwai awe pin men sila bang so long le ki jor chong hudet pusini tum tumi khobor silong don tumi jong sini tum labang so khobor silong dun de posante pini lone penal lone tum peji par puhop iriji par puhop kedam nang ji jong si nang li jong si karbi arat karbi aso phan kaching hondo liputang te labang so project bangke ni tum rongkep kreisi kreni arong arat tameni tum ke kachuning iriji ke lalo labang so project si withdraw back nang ji lapende ni tum phan compensation amen pen development amen pen nang bairi nile tum compromise ke dam je phan ke nile tum ke mantu neta imang imun ta heman me lalo nile tum kan development amen pen compensation amen pen nang bairi lapente kaprek jakong horang ben nile tum phan nang ther nang habri nile tum nang ka phere je tum gali nile tum roni rong thom plapudet kali ada karbi nile tum dugwok de thektheret redias tame karbia ok abi karbia neng yang thien nile tum do nile tum nang kachesong tumi ben kecheng lo la bangso kachesong ke tum chun chitik abang ke nile tum ke sang selo je nile tum amut pialam lo compensation amen pen tum manang ther nang habri development amen pen nang bairi la pen de jakong kang tang risim kang tang la hai kupine de jakong lang no amen pen tum phanang theri nang habri amut pialam ke lain lo nile tum dak ke do prong ara tum ke labang so project ke nang ne nile tum ha pusar adin men ke do prong labang so long le sini tum long le si ke chelong nang ji akenang so compromise tang ho nan ne compensation tang ho labang ke nile tum nang cheton thek the lage la hello labang so ani tum karbia so karba so de inglong so panjang sinam pasung net liputang te adai ke lage council source chi anang po athe karbiang long ke council tum si ayam phulo ke yong si kar council to mayam phuyong si la anda risk chen un e pulotang te council kang ni ko pilo le ke dolang ke de munira tum ke e don hem chobo chelo pulotang te api aposi dolo de asumar phan ke chelang nai ke api apolo ke lason thak si karbiang long ara phan ke chelang nang ji ke council ka charia tum hello ile tum ke matha dam lu pulotang te alang tum si matha nang poje nili nitum dak karbiarat an ke alang litum asu de lason si matha nang po lasi alang tum che matha nang ji je ne labang solong leke jor ke alang tum che thirak nang ji ne anwan si ne bang phan ke chi yor de ne su apan si ne ke jor ko bang se alang council sor che matha dam nang ji long le leke jor kali karbiara so phan si ke jor ni liki pudam je alam ke lahen lo ya dak lucin langso sar thekro arong asar lo ne biari so basal lo arong asar peng lo arong asar abang ke ok memedat ninje on dat lo la sinili phansi nang lo ni do not persin ni ngen lo la se ini nang tum media bitung nam phan ni tum na chu pha teng pen na tum dak laan inglong lo motor kan lang la te motor ta pini meme stan la anang bong na tum nang chipiduk pen ke wang kota na ta phana kero lo
sini tum ini la so prismet pi por sini tum do nang kok ma pelisang te lahan lo non het jong ni likrang purong hang sang ho alang li ke than sanak taksi ni bita son klai ko chi don ko son lo la son that lo mane la dak ni tum bin hum tu luchin lang so pen halang kang tang an forest riap nang biji bolam lo ni tum office kita me chedam lo revenue fiesta tum circle fiesta lang dam adak ta char judam lo kala tum tamen itu hanang kanun lo je nang tum along ke forest riap nang apar loji pansinon wang bom lo sin ko riwang bom lo bolam lo la sini tum ta kedam tang patumi arni lo ni tum kasila dak bin hum tu luchin langso langkang tang to amonit na tum ka to we rong kep amonit chingrum si isi decision chi an lo je la so forest riap abang ke pa bilong nang ne sini tum pen chingwai pon lo la pen himi adi sami tum chi an pon chulo la do hydro project nang biji ko an la bang so hydro project nang biji plote la dak an sini tum kilong ni ma la pen kaluksan ni ma la hai alam ni tum ardi chingwai si mane tum akelos thetan ni puchini sini tum la satame ci withdraw na ing pusi karbing lo tumas council itu mencinghon nai CM sar panstame labang so project bangke hydro project bangke ndak pen bangke ci withdraw na ing pusi ni tum dak arat tum bangke minggu pon lo jong si la bangso tang te non la nang litum ki kudam ji lo tang te la nang litum non dobom CM hanang litum ko pisi ci kerap sangi non dobom Asiam Dr. Tulam ang ke hai family tema kerap ke changi bangala lo ni tema dimalo bangla bang solong le bang nang pangjok pinangji atheda ke ni tem ke inglong ara kana sini tem damala non thoile long chanami bitale tem ke namun lo la pen ka dam je dim si da velo ni tem ke an pela da yo sini tem hanang prithon bete ni tem kana lo ka dam ji la sini tem toleram ro sa CM hanali tem chani re bang ke la ni tem la ko ana ne la so ria la non pa lo ria pa bang ke ni tem han long le bang ke nang bi pi ver nang ji la ke lalu ni tem kesini rizike. Nang litum non het jong kipu ladak rong kep bak rong kep do pu la sinang litum ladak voters to tell pen ladak to anda ka members doji dak rong kep pen. Wala so voters doji. Kado ko pangrum pet pelotang pe 600 above ke doji da rong kep pen. Rong kep pen di. Voters kedo. Josi alang itum nang bibor dat betul itum ka preg steps tamme ka cesong bang kan itum ngeng ton telo itum ki cheng lo patumiar ni pen itum cheng lo ching ki ching wai pon bom lo la si pini bang na tum ja ko tem phanang tu hang lo la si itum ka preg step tamme itum deng pon ang kok ka cesong bang ka ing ton telo kali ni tum bang la dak bang ke la bang so hydro project bang ke nang bilong le athela dak ni tum long le kan hok thetan thela dak 1395 bikhas bang ke alang tum ka parlo pon do la lote 1395 because along ni tum ko anok na hoki sila tum ka do kar biang long rat tum ta chini long le ko son an tan sili tum kan hok dam malada asini tum mangke la bang ko thelo pusi la da rat tum mangke ngi pon la Ona homosti si puri lo la pula lo jen. la dak bang ke ni tum ke langhin homosti ta ka puri do lo la pen singason homosti ta ka puri do lo homosti hini do Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu